Sekretariadu Tékniku Administrasaun Eleitorál deklara preparativus ba eleisaun prezidensiál 2027 atinje ona porsentu 70, tanba prosesu resenseamentu, atualizasaun dadus eleitór hahú ona iha nivel postu administrativu no sei konklui iha Setembru. Diretór Jerál STAE, Elviro Fernandes Muniz hatete, kona-ba preparasaun ba eleisaun prezidensiál, STAE orienta nia servisu ba medida haat ka lima prinsipál hodi garante eleisaun la'o ho di'ak. Nia afirma, medida dahuluk maka atualizasaun dadus eleitór, STAE hahú estabelese sentru atendimentu iha postu administrativu, hodi fasilita sidadaun ne'ebé sei atinje idade 14 ba leten iha eleisaun tuirmai. Diretór Jerál Elviro esplika, tuir dadus STAE nian, to'o agora, númeru eleitór rejistadu hamutuk 1974, husi númeru ne'e, 1374,139 maka atualiza ona, ka hamutuk porsentu 38 to'o porsentu 39. Nune'e iha Outubru, STAE mós sei hahú atendimentu ba sidadaun iha diáspora. Enkuantu medida daruak maka identifikasaun sentru no estasaun votasaun, STAE konsege finaliza ona projesaun no orsamentu ba fatin votasaun sira iha rai-laran no rai-liur. Medida datoluk mak prosesu aprovizionamentu ba materiál no lojístika eleitorál ne'ebé kuaze finaliza ona. Portantu, kona-ba kestaun sentru votasaun paralelu, tuir lei ne'ebé vigora sei mantein nafatin, maibé desizaun finál depende ba governu no Parlamentu Nasionál. I prosesu ne'e la'o hela, i semana ida-ne'e ka semana oin mai fali, semana oin mai ita hahú estabelese ona ita-nia sentru atendimentu iha nivel postu administrativu fazeadamente, i Setembru ita sei konklui iha ka munisípiu, iha postu administrativu hotu, no halo atualizasaun ba ita-nia sidadaun eleitór sira ne'ebé mak resensia tiha ona iha períodu hirak liubá, i atualiza sira-nia, ka renova sira-nia dadus ba iha sistema biométriku nian. Medida seluk ne'ebé ita prepara mak ita halo identifikasaun ba sentru votasaun sira, nia informasaun sira hotu, i faze ida-ne'e ita preparadu hotu, ita iha númeru serteza, númeru ne'ebé ita hakarak propoin no orsamenta ba eleisaun sira liga ho sentru votasaun, estasaun votasaun, tantu iha rai-laran no mós iha rai-liur, ita finaliza hotu ona. I prosesu akizisaun ba materiais eleisaun ninian, ba lojístika eleitorál ninian, ita iha prosesu aprovizionamentu kuaze atu finaliza hotu ona. I ita bele dehan, ita-nian preparativus ne'e ita atinje ona persentajen, ha'u bele dehan, 70%, ita-nia preparativus, ita 30% ne'e ita la'o iha períodu tinan oin 2027. Reportajen Epifania de Carvalho, Dores Pai, Televizaun Timor Post.